Mae carfannau pwyso yn chwarae rhan fwy amlwg mewn democratiaeth. Felly be di'w rhan nhw mewn democratiaeth yn y Gymru ddatganoledig? Pan ddath y Blaid Arafur i rym yn 1997, roedd creu llywodraeth mwy agored ac yn hwysol yn rhan fawr o'i rhethreg nhw, ac yn rhan o'r newid cyfansoddiadol oedden nhw eisiau gweld yn y Deyrnas Gyfunol. Roedd datganoli Gymru wedi cysylltu efo hyn, a rhai o'r prif ddadleuon dros sefydlu y Cynulliad Cenedlaethol yn pwysleisio'r angen am lywodraeth mwy agored a thryloyw yng Nghymru. Yng ngeiriau'r papur gwyn ar ddatganoli gafodd ei gyhoeddi yn 1997, mae'r llywodraeth wedi ymrwymo i greu democratiaeth newydd ym Mhrydain, lle bydd mwy yn cael ei cynnwys ac yn cymryd rhan. Mae echenigion ar gyfer Cynulliad i Gymru yn adlewyrchu'r nodau hyn. Roedd pwyslais ar ehangu cyfrangodiad ac ar gynnwys carfannau pwyso a mudiadau yng ngwaith y llywodraeth. Oherwydd canlyniad trwch blewyn y referendwm yn 1997, mi oedd yna fwy o bwysau eto ar gynyddu ymwneud cyrff a mudiadau gwahanol a grwpiau gwahanol o'r gymdeithas yng ngwaith y Cynulliad. Ers sefydlu Cynulliad Cenedlaethol Cymru yn 1999, mae yna lawer o newidiadau wedi bod o ran y trefniadau grymoedd ac yn y blaen. Ond i ba raddau mae carfannau pwyso wedi llwyddo i gael dylanwad. Dyma rai prif bwyntiau. Mae yna lawer o ymdrechion wedi bod i sicrhau bod llywodraeth yn agored ac yn dryloyw, a bod cyrff allanol yn gallu cael dealltwriaethau o beth sy'n mynd ymlaen a sut i gael dylanwad. Felly mae yna lot o ymdrech wedi bod o gwmpas darparu gwybodaeth, sicrhau cyfleon i gyfrannu ymgynghoriadau ac yn y blaen. Ac mae llawer o gyrff wedi croesawu'r cyfleon yma i gael mewnbwn i waith y llywodraeth a'r waith y Cynulliad oherwydd bod llywodraeth yn trio bod yn fwy agored. Mae'r ymdrechion yma i sicrhau llywodraeth agored yn cael ei cefnogi gan ddyletswydd statudol ar y Cynulliad i ymgynghori ac i ffurfio partneriaethau efo cyrff fel y sector wirfoddol. Ym mlynyddoedd cynnar datganoli, roedd yna ymdrech fwriadol i gynorthwyo grwpiau oedd yn fwy lleiafrifol i gryfhau i'w cynrychiolaeth a'i ymwneud nhw efo'r Cynulliad. Mi sefydlwyd ac ariannwyd grwpiau ymbarel i gynrychioli lleiafrifoedd fel menywod, lleiafrifoedd ethnig, grwpiau LGBT ac yn y blaen. Ac mae rhai o'r rheini wedi datblygu a cryfhau strwythurau ers datganoli, eraill wedi dod i ben wrth i'r arian ddod i ben. Enghraifft, mi roddodd y Cynulliad arian i gefnogi sefydlu Stonewall Cymru yng Nghymru. Erbyn hyn wrth gwrs mae'r corff sy'n rhan o gorff Prydeinig ehangach wedi datblygu'n fwy annibynnol oddi wrth y llywodraeth ac wedi datblygu'n llawer cryfach dros amser. Mae'r ystod o garfannau pwyso sy'n trio cael dylanwad ar y llywodraeth ac ar y Cynulliad wedi cynyddu wrth i rymoedd y Cynulliad ei hun gynyddu. Mae yna fwy o reswm iddyn nhw geisio dylanwadu yng Nghymru. Mewn rhai achosion, beth sgynnon ni ydy cyrff penodol Cymreig, ac mewn achosion eraill, beth sgynnon ni ydy cyrff sy'n gweithio ar draws Cymru a Lloegr neu ar draws Prydain. Cymrwch fel esiampl yr mudiadau, yr undebau amaethwyr. Mae gennych chi'r FUW, yr undeb amaethwyr Cymru, yn gorff penodol Cymreig. Ac ar yr ochr arall, mae gennych chi gorff fel yr NFU, sy'n gorff National Farmers Union, sy'n gweithredu ar draws y Deyrnas Gyfunol. A be dyn ni'n gweld ydy twf yn y ddau fath o fudiad yma wedi datganoli. Yn achos y cyrff sy'n gweithredu ar draws Cymru a Lloegr neu Prydain, mae ymateb i ddatganoli wedi golygu bod angen addasu strwythurau nhw a datblygu'r capacity i gael dylanwad yng Nghymru ac i lunio polisïau ar gyfer y cyd-destun Cymreig. Mae'r addasu yma yn debyg i'r math o addasu mae rhai o'r pleidiau gwleidyddol Prydeinig wedi gorfod wneud mewn cyd-destun Cymreig wrth i enghraifft Llafur Cymru neu'r Ceidwadwyr ddatblygu i fod yn fwy Cymreig a datblygu byd olwg Cymreig. Mewn rhai achosion, mae'r broses yna wedi bod yn eitha syml i garfannau pwyso. Mewn achosion eraill, mae'r corff canolog yn Llundain yn dipyn mwy anfoddog i roi mwy o autonomi ac yn llai parod i gydnabod bod datganoli yn golygu bod angen i'r corff addasu. Fel sy'n codi mewn cyd-destun eraill, mae yna anghydraddoldebau rhwng carfannau pwyso o ran y math o adnoddau a chapacity sydd ganddyn nhw.
Mae'r rhai ar un llaw yn dibynnu ar wirfoddolwyr a gwaith gwirfoddolwyr mwyn gweithredu yng Nghymru. Ar y llaw arall, mae gan rhai ystod o adnoddau, capacity staffio, y gallu i lunio polisi ar gyfer cyd-destun Cymreig ac arian i fynd ati i gael cyngor cyfreithiol i herio penderfyniad neu i ddatblygu cynigion deddfwriaethol. Felly mae yna ystod o capacity ymysg cyrff a mae hyn yn cyfrannu at yr amrywiaeth o ran gallu cyrff i allu cael dylanwad a defnyddio pwyntiau mynediad gwahanol yng Nghymru. Mae ymchwil hefyd wedi codi pryderon ynghylch goblygiadau democrataeth perthynas rhai mudiadau pwyso efo'r llywodraeth. Mae'n ymddangos bod rhai o'r carfannau pwysau mewnol sy'n derbyn arian gan y llywodraeth yn cael ei effeithio gan y berthynas yna, falle yn llai parod i godi cwestiynau ac herio penderfyniadau'r llywodraeth, achos bod nhw'n ofni a fydde hynna'n effeithio ar eu autonomi nhw ac i perthynas o nhw a'r sicrwydd o gyllid gan llywodraeth yn y dyfodol. Mae yna rhai hefyd wedi awgrymu bod perthynas hir, mwy hirdymor o gysylltiadau efo pleidiau ac yn benodol y blaid lafur wedi sicrhau bod rhai cyrff efo mwy o fynediad i lywodraeth ac yn cael mwy o ddylanwad na cyrff eraill sy'n yna yn fwy newydd neu ddim ar lefel yma o berthynas efo llywodraeth yn y gorffennol. Felly i groi, mae ymwneud carfannau pwyso gyda'r llywodraeth a chyrff datganoledig yng Nghymru yn rhan o'r ymdrech glir o 1999 ymlaen i greu llywodraeth wahanol yng Nghymru o'i gymharu â San Steffan, llywodraeth sy'n annog mwy o gyfranogi a sy'n fwy agored a thryloyw. Mae yna lwyddiannau wedi bod, efo carfannau pwyso wedi chwarae rhan llawer mwy amlwg ers 1999 o ran creu agenda bolisi penodol i Gymru. Ond mae yna heriau'n parhau o ran perthnasau anghydradd, pryderon ynghylch goblygiadau democrataidd hynny, a her o ran creu gwleidyddiaeth mwy lluosog yng Nghymru wedi datganoli.